Nichin khan khita khan ka sa a. Ka la by heart chiang lo a, a thluk leh a thu. Mahse ka rawn sa nawn leh duh hrim hrim a, hei hi Hmar hla a ni a. Tuna ka thuam inbel hi lai a ni a, Zofate lai thuam a ni a. Kei hi Hmar ka ni a, Zofa zinga Hmar ka ni a. Hmar nu chu chhim tawpah ti hian Hmar lampang ami chhim tawpah ka rawn kal a ni a. Tichuan hei lai dress in ka rawn inthuam a, Lusei hla Duhlian kan tih ang chi te ka rawn sa, tunah hian keimahni lam Hmar hla ka rawn sa ang a, Ei ram le ei hnam tih a ni a. Hetah hianin unau supui kan ti a. India ram leh Burma rama cheng Tidim te, Chin tih te, Chinlung chhuak, Hmar, Paite, Thado, Vaiphei, Simte, Zogangte, Kawm kan tih te hetah hian a tel a, a tel lo tam tak pawh a awm a. Hemi hla hi Hmar hnam inpumkhatna, Zofate inpumkhatna hla a nih avangin ka thiam emaw, thiam lo emaw ti hian ka sak chhuahna tur hei, heti lai hmunah ka vawi khat sak chhuahna tur a nih avangin ka rawn sa thiam vak lo a nih pawhin kan ram leh hnam au harhtu tur hi ni zawk sela tiin ka rawn hlan nghal ni rawh se. Unau supui India ram le Burma rama thei ang berin thu ka rawn sawi lawk ang a. Lalnu Estheri hi mi mak tak mai a ni a. Sakawrdaiah chuan kei pawn ka zuk hmu tawh a ni. A in leh lo hi, amah hi Pathian hianin a lo pawl a chang a, hriattirna hmang hmang, hriattirna tam tak hi a lo dawng a ni. A in leh a vel chu cheimawi, a lo cheimawi nasa a ni amah hian. Hnam puan chi hrang hrang te pawh ziakin a ti lang a, tuichhun chhuah te siamin hmuh theihin mak tak takin amah hian a siam bawk a ni. Sidar thing te pawh khu kung pali lai a phun a, hmuh theihin a awm a, a in leh a vel hi a hung fai em em bawk a ni. A khua a var tawh hi chuan in bul leh a vel tihfai te, khaw chhung tihfai te a bei em em a ni. Chuvang chuan he a nun hman dan hi a taka ka zuk hmuhpuina heti lai hmunah tawi thei ang berin ka rawn sawi chhuak ni se, hei hun a tlem tawh avangin a hnenah hun kan hlan ang a, a tawpna kha chu khawtlang hruaitute kutah awm rawh se. Min ṭawiawmtute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi a, thil pek petute zawng zawng chungah khan lawmthu Zion Ministry hmang kan sawi tak meuh meuh a ni. Khan i ṭawngṭai ang u le. Lalpa kan Pathian, min hmangaih a min awmpui ṭhintu. Vawiin ni i thaw lehna ni ropui tak maia Lalpa, i kohhran hoten i biakbuk thianghlima hun kan hman zawh tawh hnuin, helai Mampui khawtlangah Lalpa, Zion Ministry te hmangin zai rawngbawlna, damlo, mangang, mi harsa te tana tiin Lalpa hun kan hmang a ni. Lalpa khawngaih tak maiin Zion Ministry kaltlanga damlo mangang tena vawiin nia i hmaa kan rawn lak khawm kan paisa te hi damlo tena damna an lo chan a. Tiang chuan Lalpa, he paisa hmanga